musica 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 finisce fare check in a questo musica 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 28 bianco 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 musica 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 Questi si muovono Oh! Glyder D'avanti Fini ci spacca il muro di notti Non scendere Il Cavaliere Rosso è nascita Sono sempre di noi Voi stanno? Voi stanno? Voi stanno? Voi stanno? Allì sono uno sotto! Fini! Bravo! Resta ve lo c'ho Guardami se mi hanno spaccato un muro Si ti hanno spaccato il muro S'hanno spaccato Non c'è anche il Barret Che culo! Sì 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 Il trampo lo mettiamo di lato Mettiamo il trampo di lato Sì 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 E' un po' di tempo Sì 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 Oggi è l'am' Sì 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 Non ti fai scatato Non ti fai scatato Eppure la luce Non ti fai scatato Eppure la morte Non ti fai scatato Eppure la morte che buono è buonissimo quello no merda cazzo hai visto il trappolo mi ha sparato per aria e mi ha atterrato sul piano lascia sta guardando Oh, d'addia sto D'addia Oh, d'addia sto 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 Oh, d'addia sto